edaidai, ko tu na taletale sere. Ko tacaka mai nomu soli ena yakavi vinaka edaidai. Mai vakacacabo ena mata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Ena laga tiko na italetale sere ena yakavi vinaka ni siga. Oh, hallelujah. Ava Tamai keimami, keimami tacake tale ni veivuke ena siga levu ni siga. Vakavinavinaka na yaloi keimami. E vakamuduo na yaloi keimami. E vakamolimoli na yaloi keimami ni keimami laveti kemuni. Ni keimami mai tiko na nomuni serau. Keimami raica na nomuni veisotavi na Kalou kei na neimami bula yadua. Keimami kaya ga ni sa vinaka, ni sa vakacerecerei ga na yacamuni. Kemuni ko ni sega ni veisau, sega ni veisau na nomuni vosa na Kalou. Ko ni dau ia tiko na veimaroroi kei na neimami bula. Ko ni sega vakadua ni biuti keimami, keimami tu ena vanua vakaloloma. Vakaluveni yale ena yakavi ni siga nikua. Ko ni vakadavori keimami ena vanua veicau drokadroka. Ko ni tuberi keimami ena sala vakacau ena vuku ni yacamuni na Kalou. O, e vakabulabulataka na yaloi keimami ena yakavi nikua. Ia kevaka keimami sa lako ena buca ni yaloyalo ni mate, keimami na sega sara ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei keimami ena yakavi ni siga nikua. Na walevu na Kalou ni tiko vata kei keimami ena yakavi nikua, Turaga, keimami na vata na liga i keimami na Kalou, keimami vaka na Kalou. Ni keimami lomani kemuni. Keimami Ena gauna kece ga na Kalou. Era lako tu e matamuni Turaga na Kalou, na Kalou. Era kauta mai na nodra imadani, na nodra ikakiva na Kalou. Me ra mai cabora lesu tale vei kemuni. Ka vakavinavinaka lesu tale vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Na veika ga ko ni a vakalougatataka vei keimami na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Keimami via vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Na vakalougatataki, na veisautaki kei na nodra bula duadua. Nodra bula vakamatavuvale. Nodra bula vakaveiwekani na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Na vakalougatataki na nodra duri tu ena yakavi nikua na Kalou. Me ra mai cabora na Kalou na nodra ikatini. Me ra vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Ena yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na yaca keimami na vakaliuca na Kalou. Sega tale ni dua na yaca keimami na vakaliuca, kemuni duadua. Turaga, na gauna kece keimami kacivi kemuni kina, keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na lagilagi. Turaga, me lesu tiko ga vei kemuni na vakarokoroko ena veigauna kece ga. Sega tale ni dua na yaca keimami na laveta, o kemuni duadua ga na Kalou. Keimami masu, se mai sara na tani, na sara vakalevu Turaga. Se mai sara na tani, yacamuni ga Jisu, ka iVakabula duadua ga. Hallelujah. Hallelujah. O rawa ni dua na taletale sere. Tucake mada ga wavoki, lululu wavoki ena yakavi ni siga nikua. Marautaka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Hallelujah. vakabauta ni da marautaka tiko na Kalou. Praise the Lord. Talei ni da vakasaqara na vosa ni Kalou. Au a raici ni yakavi au tou mai cabe cake kina vale i Jiova. Praise the Lord. Da vakavinavinaka da mai sota vakatamata vakabauta vakaluve ni Kalou ena nona vale ena yakavi vinaka ni siga nikua. Taumada da na kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou, vakasausautaki koya mada. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, ena vuku ni talatala qase au kidavaki keda vakaisoqosoqo lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua, vei kemudou na gole mai Mill Valley, na gole mai San Jose, mai Hayward, mai Vallejo, vakatalega kina vei kemudou mai Campbell, vakatalega kina mai Sunnyvale, Palo Alto, na veivanua duidui ni gole mai kina, vakasausautaki iko mada ga edaidai. Ni o digitaka na noda na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava na vuku ni talatala qase, vaka kina vei iratou na matabose, au kidavaki keda vakamataveiwekani edaidai. Tiko vei keda so na vulagi, sega ni vulagi, ni vulagi iTaukei. Praise the Lord. Hallelujah. Tiko sara ga vakataukei nikua, sega ni dua tale vei keda mai vulagi. Ena siga vinaka nikua, na ka mai vulagi, sa mai vakataukei sara tu ga. Lako mai, vaka dua tale na nomu loma ni bai tale, nomu loma ni bai qo, mo mai sema kina. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kidavaki tiko na matavuvale na Cokanalagi. Praise the Lord, Sister Lily, vaka kina matavuvale. Praise the Lord, keitou marautaka ni dou basika mai edaidai, bale mai na nona sala. Praise the Lord, keitou vakavinavinaka ni dou digitaka me da mai veitomani ena yakavi vinaka ni siga nikua, me masu, me na veivakalougatataki na Kalou ena nomudou bula vakavuvale ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na bula ni Alofa Lucy. Praise the Lord. Bula, bula vinaka. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, keitou vakavinavinaka tiko ena nomu matavuvale ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava, au kidavaka tale ga na matavuvale mai Talatala, Talatala Drona. Vaka kina vei Ratu Milai. Praise the Lord. Bula, bula vinaka ena siga nikua. Praise the Lord. Sega ni guilecava Sister Queenie. Bula, bula vinaka tale tiko ga o koya ena siga nikua. Kidavaki tale ga na matavuvale Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Sega ni guilecava na turaga ni Vanua Levu toka o Samu Biutu, praise the Lord, mai Talatala Paula, bula, bula vinaka tale ga o koya, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava, au kidavaki Talatala Peni, praise the Lord. Bula, bula vinaka tiko o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, bula, bula vinaka tiko o koya na talatala qase mai na New Horizon, praise the Lord, mai Sacramento. E sega ni se toro tiko o koya na itutu vakatulevu, sa na voleka toka yani. Praise the Lord, da vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava na siga vinaka nikua, praise the Lord. Rau bulabula vinaka tale tu ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava, au kidavaki kemuni na wekei keimami. Ni veitomani tiko mai vei keimami, ni sega ni sarasara, ni veitomani tiko mai na veiqaravi, noda sokalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai Jamani, vaka kina mai Varanise, vaka kina mai Igiladi, vaka kina vei kemudou na vakarorogo tiko mai Niusiladi, Australia, vaka kina mai Marshall Islands, vaka tale kina vei kemudou na brother Jim Nava mai Texas. Keitou vakabula tale tiko vei kemudou Talatala Joe Sogeta, vaka kina na vuvale, vaka kina na Nausiga Draunidalo, keitou sarasara tiko mai vei Mela, keitou sa vakabula tale tiko ga vei kemudou ena siga nikua. Kei keda na neimami matavuvale, au sega ni cavuta ni sarasara tiko mai, se ni veitomani tiko mai ena siga nidai. Keimami sa vakabula tiko vei kemuni, neimami masu me na veitalevi na Kalou ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na qai vakarorogo ena veigauna sa tu mai liu, sa kemuni na yali beka ena taba qo, ni na qai vakarorogo tiko, keimami sa vakabula rawa tale tiko ga vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava vei kemuni na lewe ni lotu, so beka cakacaka tiko, so beka tauvimate edaidai, keimami sa vakabula tale tiko ga vei kemuni. Keimami vakabauta ni biau levulevu ga na tarai kemuni, ena sotavi kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava, au kidavaki iratou na matasere, brother Simi, vaka kina vei iratou na matasere, dau ni kidavaki iratou na matasere, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Yalodina, vinaka vakalevu na vosota tiko, vinaka vakalevu na cora ivou tiko ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Praise the Lord. Sega ni guilecava, au kidavaka na matavuvale vakaitalatala, Talatala Inoke, Balai na Uluvatu, vaka kina na Daniel Noa, vaka kina na vuvale vakaitalatala, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Au sega tale ni toro vakadede. Praise the Lord. Na kena balavu ni ka, na balavu ni vosa. Praise the Lord. Au sa na sureta sara tiko na italatala me sa na gole cake tiko mai ena yakavi ni siga nikua, so mai na ka me mai kacivaki vei keda ena yakavi vinaka ni siga. Tou na vakasausau levu vua na Kalou. Sa kidavaki oti tiko na noda vulagi. Noda ivakasotara vata ga ena lotu tiko, na lotu ni mission. Ena sa tara oti na noda tithe na offering. Oti na vunau eda na qai soli na noda soli ni mission. volai tiko kina vakaisoqosoqo ni lotu kina vakaturaga. E cakava ena vakabauta. Amen. Ena vakarautaka na veika lelevu na Turaga ena gauna ni nomu tatamusuki. Amen. Na lolo kina, na lolo ni youth, eratou na tomana youth na macawa qo, Monday. Amen. Na noda ivutaka sa tiko ga ya, veivakavuravurataki, na lolo ni yalo. Ka vaka kina na bula savasava ena mata ni Kalou. Veika tautauvata ga e gadreva. Dola tale tu ga vei keda na veitokoni vinaka oqo, e? Amen. Praise the Lord. Soli tale ga ni veivuke ni cagilaba. Na cagilaba sa oti. Sa vakacaca oti, sa lako. Sa qai lako tiko na ka e gadrevi me na sotava kina na wekada. Keda vakaisoqosoqo ni lotu eda na noda cau. Vakau cake kina ka e dodonu na dola. Kevaka e tiko na noda sa dodonu me da 50 ga na dola, dua na lewe ni lotu, e? Amen. Kevaka tiko qo, o qito, e tale na 50 na dola. Ia, ni ciqomi ena yalo e vakavinavinaka, ena yalo e marau, ena yalo e vakamuduo. E 26 ni siga ni vula oqo, ratou na vakayagataka na Spanish speaking church. O ratou lotu tiko qo ena mataka nikua na siga Vakarauwai mai qo, mai na boto mai na 5 ki na 7, se na 4 ki na 6. Ia, na praise and worship dou qai lako ga mai na nomudou gauna. Kevaka e tiko tale so na itukutuku, kerei me na soli vei iratou na wekada na Spanish. Na gauna ya na siga Vakarauwai. Amen. Ni 26, e, 26, na kakua ni domodomo vei keda. Na vakayagataka vata na facility oqo, e. Mission Sunday nikua. Amen. Praise the Lord. Qo eda raica dua na special item mai vei Bulani Samu. Amen. Ia, eda na qai cabora tiko dua na, ni sa rorogo tiko, sa ni kila tiko, sa vaka e duatani tiko na rorogo, e? Amen, amen, amen. Ia, dua na drum sa mai tusa tiko. Sa drum sa mai front line tiko na drum qo. Ia, e kacivi tiko me mai vakayagataka beka, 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 beka ga. Ia, o boto ni marautaka tiko mai na rorogo, sa rorogo vou tiko vei keda. Amen. Sa dua tiko na mixer, sa tiko mai na ya. Eda na qai vakacabora vua na Kalou. Ni ka taucoko e nona ga kina na Kalou na vakarorogo, e. Amen. Tu sa Kalou channel. Sa da vakayagataka tiko na rorogo mai vua sa tu na gauna nikua na digital noise, digital sounds, digital whatever, e. Amen. Hopefully it's coming out well with people. Tu na just tiko na tu qo. Mo sa dua tani sara kina na rorogo na yakavi ni siga nidai, e? Amen. Rau sa taura na kita nikua o Brother Sumuta, kei Brother Seni Rosi, hallelujah. Amen. Sa keyboard tiko le dua, tou sa tiko na ka taucoko sa lewai tiko ni dai na rorogo taucoko, e? Amen. Rorogo taucoko sara, e, ka e lako tiko ga yani ga e taucoko kena. Amen. Tou na vakasausau vua na Turaga. Amen. Vei na lotu tale e kima tale, e? Dua, na vula o Epereli, e karua ni siga, siga Vakarauwai, na lotu toka vata i ke. Amen. Combine National Fijian Fellowship. Kaciwa ni siga au sa kaci vakarau ke, ena caka kina dua na vuli mai Arena, na vuli tiko kina na vunivola dauniyau ni National, ni North California, Nevada District. E sa dola sara ga raraba ga vei keda. Au sa vakauqeti kemuni sara ga vakalelevu. E tekivu tiko na vuli ena 10 me yacova na 2. Oti ya na kena yakavi na nodratou rally, na nodratou lotu na Men's Fellowship. National Fellowship, e? Amen. E mada ga me sa kaci tiko vei keda mo ni kilakila tiko yani kevaka sega ni qai kacivaki. Io, au sa galala, au sa savasava. Ena yakavi ni siga nidai. Okay, meda na tu cake mada ga ni bera ni lomana tu mai na wekada ya. E vakaburi mada na mixer ko e tiko mai ra, e? Na cava na yaca ni mixer qo? Ia, na Pro. Presonus. Presonus, e? Ia, raica. Mo ni kila tiko, sa ni recommend taka yani. E, kena levu taucoko, ni tu cake, e 2,800. 2,800 kena voli mai, vata kei na kena warranty me 3 na yabaki, e? Warranty me 3 na yabaki. Au sa kerei kemuni na gone, me kakua ni dua e lai vulu sauca tiko i kea. A sa tabu sara ga. Baleta kevaka na sova ga kina e dua mada ga na drop ga ni sauca. ena leqa sara ga oya. O koya e rau veiganeni sara tiko vakalevu vata kei na sauca, vata kei na wai, kei na kasini, kei na weli, na buno, na ka taucoko. Au sa kerea mo ni vakamanuiataka na ka e solia mai vei keda na Turaga. Au na cavuta vei keda na Efeso na kena wase e 3, ena tikina e 20 kei na 21. Ephesians 3:20 and 21. Now to him, that's in reference to God the Father. Now to him who is able, dua na kena mada, to do abundantly, exceedingly, above what we ask or think, according to the power that is at work within us. Sa qai tukuna vaqo, to him, meaning God, be the glory. To him be the glory in the church. This is the church. By Christ Jesus, throughout all generations. Amen. To him who is able to do immeasurably, immeasurably more than what we ask or imagine, according to the power that is at work within us. To him be the glory in the church by Christ Jesus throughout all generations. That generations is in the plural, forever and ever. Amen. Au cavuta na tiki ni Vola Tabu, au cavuta qo. Na kena lako mai na mixer qo, na Kalou e solia mai vei keda. It's a gift from God. O koya e cakava na ka e uasivi na ka da kerea kei na ka da vakasamataka, e ua baleta mai. He give immeasurably more. O koya e cakava tale ga na ka eda masulaka, e cakava tale ga na ka eda vakanananu kina. Wasea tiko na kena men's fellowship e baleta na kena gadreva na noda vakasama me vakavoui na noda vakasama. Ena Roma na kena wase 12 ena tikina e 2, me vakavoui, me vakamataliataki. Oti ya ena Efeso, na Kolosa na kena wase e 3 ena tikina e 2, tukuna, you fix on things above. Veika ga vakalomalagi. Vakasamataka, vakasamataka na veika vakalomalagi, na veika vakalomalagi. Oti ya, sa qai tukuna Filipai na kena wase e 4 ena tikina e 8, na veika meda vakasamataka, na veika totoka, na veika savasava. Na vakasamataka na veika totoka, na veika savasava. Ena cakava na Kalou na veika totoka, na veika savasava. E ka tu na Efeso na kena wase e 3 tikina e 2. He will do what we ask and imagine, but he will do abundantly. Beyond. Na ka e tu, this is beyond. The digital sound, that's beyond. 22 channel, hallelujah. Salvation, 32 channel, digital sound, digital voice. Hallelujah. Kauta mai na veiqaravi vinaka. Ena Kalou. Laga tiko na danikau soro tale. Vosoti au. Na gole cake tiko mai o Samu. Rai o Samu. Eda na rogoca e dua na nona tasuasua, Brother Samu. Brother Samu. Amen. Vakalougatataki keda. edaidai. Bera tiko ni da rogo ivunau, vakarautaka tiko na yalomu, tiko mai na serau ni Kalou. Amen. Tiko vata kei keda na Kalou koya da mai qarava, koya lewa na veika qima kece ga. Amen. Io. Amen. Kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream, na sere qo sa vagolei tiko yani vei kemuni. Amen. Nuitaki ni na vakalougatataki kina na yalomuni vakayadudua sara, vakalougatataki keda na Turaga. Praise Him. Ena vakananumi tiko na sere ya na vosa ni yalayala ni Turaga, e? E koya tukuna, kau sa lako ka vakarautaka e dua na tikina me nomudou, kau na lesu tale mai. Hallelujah. That's a promise for his disciple, that's a promise for you and me. Amen. That he will return. Tukuna kau sa lako vakarautaka e dua na tikina me nomudou, tukuna kau na lesu tale mai. Hallelujah, ka mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua dou. Na vanua mai tiko kina. Ena kaukauvoko. Kua ni leqataka se basi cava, se kauti keda na basi, se kauti keda na cava. Kua soti ni o veimataka ya. Na ilakolako, na ilakolako vakavakani. Hallelujah. Veiliutaki kina na Turaga. Hallelujah. Na sauriva ni mata. Hallelujah. Amen. Sega ni dua na biu tu mai. Sega ni dua na bera. Hallelujah. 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 Turaga taucoko ni sa roko vei keda. Hallelujah. Na domo ni Turaga kei na domo ni tabui ni Kalou. Amen. Tucake vata kei au. Lako mada ga e dua na tali ni sere oqo. Dolava na yalomu, vakarautaka na yalomu. Eda vakarorogo na vosa ni Kalou. Hallelujah. We need to prepare our hearts. We need to prepare our minds. Hallelujah. The Lord will talk to you. The Lord will speak to you. The Lord will bless you. Those that are listening in, tuning in. Hallelujah. Lako vata kei keda na tali sere oqo. Laveta na ligamu. Qarava kina na Turaga. Qiriqiri. Sa keimami rogoca tiko na rorogo vou. Sa vakavinavinaka tiko ga. Amen. We are hearing new sound. Amen. Vagolei tiko vua na Turaga. Ni goma tiko mai lomalagi, marautaka tiko na noda sokalou. A vei ratou na vocals taucoko, na vakavinavinaka levu. Nikua eda na rogo vunau tiko mai vua na lumuti ni Kalou, na itabagone Lasipeni. Sega ni vulagi o koya ke, sega ni vulagi vei keda. Au sega tale ni taura vakabalavu na gauna, au sa na sureti koya saka. Na oti na nona ivunau, sa da na qai mai tauca na noda soli ni mission. Amen. Amen. Sa na vakarau tu mai. Gauna sa mai qo sa vakarau tu ni vunau, mo sa vakarau tiko, e? Hallelujah, hallelujah. Amen. Dua mada na vakasausau vua na Kalou, mai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Lulu mada ga vei keda na tiko na yasamu. Vakasara ni dara tu. Oh, hallelujah. Toro na gauna mada ga meu vakavinavinakataka na talatala qase. Praise the Lord. Kena dodonu meu siro mai. Sa meu soli ulubale tiko mai. Ia, nikua meu sa lako yani ke lakolako. Ke mai dua tale na ka e yaco vei au. Marau kina, vakavinavinakataka kina vakalevu sara. Sa voleka tale ga ni keirau qiri mai. Me ke a sega ni sa katolu beka se kavica noqu kerekere tiko meu kua ni lako mai. Nikua, keu a sa qiri mai. Baleta sa dua na ka na cagi vata kei na uca mai cagi. Au marautaka tale ga ni keirau lako vata mai kei Sera. Sa kena sara na beke. Ia, au sa kila tu tale mai ko kei na necktie ni kala vata kei tu na. Naka. Sere. Qai meke tale o Samu. Qai lako vata tale na nodratou special na. Glory. Matasere, au a sa nanuma sara me sa rauti keda ya. Na noda vakananumi tu ga ni sa voleka ni lesu mai. Yes. Vakavinavinaka. Au kotikoti mai baleta e veivuke mai na draiva. Sa vakavakarau tiko mada na lako sobu mai qo, qai liu tale ga ratou vakasaga tiko mai cake. Na noa keitou vakataka tale tu na valenilotu na vuli. Au caka vuli tale tu vei iratou na worship team. Taipa na nodratou lesoni na bogi ni Vakaraubuka. Au sa kasama na daru lako, daru lako, au qai moce i Noni Wakolo. E rau mani lako vata tu mai kina ki Samu. Praise the Lord. Levu rau vosota mai na uqa levu vata kei na cagi. Lako mai na dua ratou ni gaunisala ya, dua na vakacalaka levu e yaco tu vei. Sa jam tu na traffic. Keirau sa toso ga mai vakamalua. Tara vakalevu sara na yaloqu niu rai vaqo. Da kila ni dau yaco tu na coqa. Kevaka sa ubi tu ga e dua ena loma ni gaunisala, ka sa vakaraitaka ni sa leqa. Eratou via lewe rua beka se lewe tolu. Eratou sa ubi tu na yagodratou ena loma ni gaunisala. Au kila ni sa tokitaki na nodratou bula. Haleluya. Sa dua ga na itukutuku vei keda nikua, meda kila. Meda sa vakarautaka tu na noda bula. Haleluya. Haleluya. E lakolako se dara tu na noda namaka me lesu mai na Turaga. Sa takosovi na nomu bula. Ia sa ka bibi ga meda vakarautaki keda. Emeni. Praise the Lord. Au talanoataka tiko ya na neirau lakolako sobu mai. Au vakadua tale na vakalevu talatala. Sa curu tale ga mai keu, sa qai kila nikua na Siga Tabu ni mission, e? Dua na Siga Tabu ga ni, dua na Siga Tabu ga ni soli. Ia, praise the Lord. Glory. Au vakabauta na ivunau tale ga qo sa rawa ga ni o. Sa levu tale ga na ka. Baleta ni dau qai tukuni tale ga na lako mai ra qo, sa sega toka ni dau rawarawa na lako mai. Baleta na, niu kila vakavinaka na italatala qase, ni kalougata na isoqosoqo lotu. Haleluya. Ni dua na nomuni talatala vinaka. Dua na nomuni radini talatala vinaka. Dua na vuvale vinaka vakaitalatala. E isolisoli ni Kalou ena loma ni soqosoqo lotu. Kemuni qo sa dau sureti koya tiko me lako cake yani. Vaka au dau kaya toka na lako mai. Baleta na veivosa ni Kalou vinaka dou rogoca, dou veiwasei. Praise the Lord. Sega ni dou muca sara ni dabe tiko. Dou rogoca na nona dau vakavuvuli. Haleluya. Ko nikua mada ga kevaka e vo ga se tolu tiko ni Volatabu. Sa levu na ka o ni sa kila baleta na soli ka. Rawa ga ni dodoma. Na rawarawa tale ga na nomuni vola na nomuni check. Ni oti na ivunau oqo. Mo ni na tokona ena vuku ni vakanananu ni soli ka me baleta na kaulotu. Ena yakavi nikua. Na raica vata na noda lesoni ena Maciu na wase 21. Maciu na wase 21. Au marau ni sa lako tiko mai na lesoni qo. Sa qai vakananuma ni loma ni macawa oqo. Na macawa oqo ki na siga Vakaraubuka. E yaco kina na veitalanoa se na lesoni ko da vakarau lesoni kina na yakavi edaidai. E a sa i koya na kena, na nona vakarautaki na Turaga na nona curu vakatui. Haleluya. Praise the Lord. Da raica vata na noda lesoni, kevaka da sa kunea, au kerea meda na wilika vata na tikina e 1 ki na tikina e 7. Tikina e 1 ki na tikina e 7. Rua, tolu. Sa. 21 ni Maciu, tikina e 1 ki na tikina e 7. Se ni sa Vola Tabu vavalagi? Amen. Ha? Yes, sir. Eda wilika vata. Rua, tolu. Ia ni ra sa qai toro cake ki Jerusalemi, ka yaco ki Petifaki, na ulumu ni Olive, sa tala e rua na tisaipeli ko Jisu, ka kaya vei rau, Dou lako ki na koro lailai sa donui kemudrau. Dua na kunea sara e dua na asa sa noko tu, ka sa tu vata kaya na luvena. Rau sereka ka kauta mai vei au. Ia kevaka e dua sa vosa kina vei keirau, rau kaya, e rau sa yaga vua na Turaga. Ena qai solia sara kina ko koya. A sa caka oqo me ra vakayacori kina na vosa sa tukuna na parofita, ka kaya, tukuna vua sa toka mai Saioni, raica, sa lako mai vei au na noqu Tui. Sa yalomalua, a sa vodoka e dua na asa kei na luve ni asa. Rau sa lako na tisaipeli, ka kitaka me vaka sa vakarota vei rau ko Jisu. Ka kauta mai na asa kei na luvena, ka tevuka kina na nodra isulu, ka vakavodoki koya kina. Aleluya. Kevaka e dua na iulutaga e vakaiulutagataki kina na noda ivunau, rogo ivunau ena yakavi edaidai, e tiko na tikina e tolu. Kena icegu ga e ra, sa yaga vua na Turaga. Kevaka e dua e tarogi kemudrau, kaya vei koya, sa yaga vua na Turaga. Ena solia sara ko koya vei kemudrau. Turaga, vinaka vakalevu sara. Praise the Lord. Ni vakarautaka mai na Kalou, ni mai vosa kina vei keimami na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa tiko ena veiqaravi oqo. Matai ni sere e laga na Kalou. Masu e cabo vei kemuni na Turaga. E yacova mai na yau oqo. Keimami sa lagita ka rokova ka doka na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, sa yaca cecere, yaca kaukauwa ga na yacamuni. Sa yaga mo ni rokovi na Kalou sa kilikili kei keimami. Me keimami doka ka vakalavelaveta ka vosa vinakataka na yacamuni na Turaga. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo na Kalou ni vosa vei keimami. Vakarorogo na luvemuni. Vunitaka na domo vakatamata na Kalou. Rogo duadua na domomuni na loma ni vale oqo. Me na oti na ivunau oqo na Kalou, na kauta mai na lagilagi kei na vakarokoroko ki na yacamuni. Keimami masu ka vakavinavinaka Jisu neimami Turaga. Vu ni bula e duadua ga. Vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na worship. A totoka dina na worship ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya. Kauta tale tiko ga mai na nodra iloloma na isoqosoqo lotu mai cake ena yakavi edaidai. Haleluya. Praise the Lord. Na italanoa me baleta na cudru vakatui. Haleluya. Ia, eda na sega ni lai lakova sara yani na vakasama ni nona lai cudru vakatui na Turaga. Au vinakata me da dabe ga na noda veiwasei ena yakavi nikua. Ia, ena vuku ni vosa ga, na veisolisoli ga ko e mai vakayacoria na kena soli na yasa, na kena rawarawa ni kena soli na yasa. Haleluya. Ena veitalai e cakava mai na Turaga ena yakavi edaidai. Nona sega ni balavu. Praise the Lord. Kau nuitaka ni na vukei keda kina na Turaga ena yakavi edaidai. Haleluya. Qai talei ni vakarau caka vei keda na soli oti qo. Amen. Meu tukuna rawa vei keda. Na veika taucoko ga e lavaki yani. Na ogaoga ni soqosoqo lotu, turaga kei na marama. Vei keda mai soqosoqo lotu. Na ka kece ga me rawa, me yaga ga vua na Turaga. Sega tale ni vua na ka, sega tale ni vua Setani. Me yaga ga vua na Turaga, sega mai vei. Kena ibalebale na ka taucoko e caka mai, e caka tiko ga vua na Turaga. Me vukei keda kina na Kalou ena yakavi edaidai. Haleluya. Haleluya. Na yasa e sega ni manumanu rawarawa me dau soli. Eda na sega soti ni taura vakavinaka o keda. Baleta ni da bula mai na vanua e sega kina na yasa. Totoka na loloma, na yasa e manumanu bibi sara ga vei ira. Era na kila vakavinaka na sotia, era na kila vinaka na noqu tau koya. O Seni Rosi. Ni sa lesu mai na toka loloma. Kila vakavinaka o koya na bibi ni yasa ena dua na matavuvale. Na yasa e vaka tu ga na motoka. Sa wini. Na vuvale ya sa dua na nodratou yasa. Ya sa dua sara tu ga na ka. Me tutu vata ga ni vaqo. O brother, o Talamati. Sa dua na nona motoka vou. E ka dina. Vaka tu ya. Kevaka na vinakata me lako mai na dua na vanua kei na dua tale na vanua. E manumanu yaga vakalevu na asa. E dua na vuvale e tiko kina na asa, e a na vuvale sa tiko vinaka. Eda qai raica ni manumanu qo e sega wale ga ni yaga na nona bula tu. E yaga tale mada ga na gauna e mate kina. Na kulina e vakayagataki. Na nona sui mada ga e vakayagataki. Tukuni ni asa e manumanu kaukauwa cake mai vua na ose. Ia kakua ni beca na ose. E manumanu kaukauwa na asa. Vakasamataka dua na ivalu a valu kina o Solomoni, o Samisoni. Na Filisitia e vakataka toka ga o koya na galegale ni asa. Vakataki na sui taucoko ni asa, ni vakayagataki na kena mareqeti tu e dua na manumanu qo ena yakavi edaidai. Aleluya. Aleluya. Praise the Lord. Ni dau dua tale ga na asa vuvale qo. E sega ni asa e kau tu ga mai me vodo kina vakaveitalia na tamata, sega. Era dau vodo ga na tui. Era dau vodo ga o ira na vakaitutu. Da raica na iVola Tabu ni ra vodo ga kina o ira. Ia ni veitalai tiko mai na Turaga. Praise the Lord. Qai kau tu yani e dua na asa. Na asa se bera ni vodoki vakadua. E vodo kina o Jiu, e vodo kina o Solomoni, e vodo tale ga kina na Turaga o Jisu. Aleluya. Baleta na cava? Ni o koya e nodra Tui na tui, na Turaga ni veituraga kece ga. Aleluya. Aleluya. Cava e kaya na iVola Tabu? Praise the Lord. Yaga ni tukuna na iVola Tabu, drau lako ki na koro. Drau kunea sara na asa ni sa vesu. Drau sereka. Drau kauta mai. Ke dua e vosa mai, tukuna, sa yaga vua na Turaga. Praise the Lord. Ena qai solia sara ko koya. Haleluya. Haleluya. Amen. Raica na vakasama ni asa ena yakavi edaidai. Ni oti gona ni lai cava na ivunau, sa na tura rawa na cava e bibi kina. Praise the Lord. Sereka na asa qo. O solia mai. Baleta na cava? Sa yaga vua na Turaga. Tolu na vakasama au na gadreva meu biuta vei keda ena italanoa e lekaleka oqo. Haleluya. Sa ka bibi me cava? Sereka, solia mai, baleta sa yaga vua na Turaga. Na imatai ni vakasama oqo, na Kalou e raica na ka e sega ni raica. Na ka e sega ni raica rawa na mata ni tamata, e raica rawa na Kalou. Io, vakasausautaka na Kalou. Na ilakolako oqo, turaga kei na marama, sega ni yaco ga mai Pecifaki, na veiulunivanua ni ratou lako tiko mai, me ratou lako mai Jerusalemi. Tukuni ni ratou tu donumaka sara ga na vanua, na ibulubulu ya, na yasana ni Pecifaki. Sa vosa na Turaga. Haleluya. Kaya o koya, drau lako yani. Drau na donumaka e dua na koro lailai. Raica mada. O ratou na vanua ratou tiko kina, na location ni vanua e vosa tu mai kina na Turaga. Se bera ni laurai yani na koro lailai koya tiko ya. Se bera tale ga ni laurai yani na vale ya. Se bera tale ga ni laurai yani na yasa ya ni vesu tiko ya. Ia na Turaga sa raica vakatotolo. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kila oti. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sa ka bibi, turaga kei na marama. Dua na bolebole levu tiko ya. Meda kila, e levu na ka eda sega tiko ni raica rawa kina, sa raica tiko mai na Kalou. Mo kila, ni o talairawarawa ga ni kena soli na asa, e levu na ka o sega tu ni raica dina. Haleluya. O na qai raica na gauna sa qai yaco mai. E dina. O na qai raica lesu mai, o na sega ni veivutunitaka na ka o cakava. Na Kalou e sega ni dau vakaveitalia na ka e dau vakayacora. E vakaitubatuba, haleluya. E sega ni raica rawa na mata ni tamata na ka sa raica rawa na Kalou. Veigauna, haleluya. E sega ni raica. Tukuna vaqo o koya, ka ga kina sa yaga vua na Turaga. Amen. Na, na suka sa. Okay. Sa Turaga, vinaka vakalevu. Haleluya. Kaya vaqo na imatai ni Korinica 2:9. Sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, se a curu ki na loma ni tamata na veika sa vakarautaka na Kalou me nona o ira sa lomani koya. A cava eda lomaleqa tiko kina? Cava eda rere tiko kina? Cava eda kagaya tiko kina? E dua ga, o iko e dua e dau sega ni dau dredre tu mo dau solia na ka mo tokona kina na cakacaka. Haleluya. Sa kena yakavi edaidai, turaga kei na marama. O kila ni Kalou e kila na veika o se sega ni kila, e sa raica na veika o se sega ni raica. Haleluya. Au kaya ga vua, sa na solia sara o koya. E sega ni tukuna vaqo o koya. Drau lai, e? Drau lai cakava vua e dua na tubu ni yalo. Se drau lai kerekere vua. Kevaka e sega, drau kauta mai vakaukauwa. Ka koya drau lai tukuna ga vua. Haleluya. Haleluya. Io keda. Ia. Eda vakamasuti me lako tale yani so na tiki ni Vola Tabu me tokona. Me qai cava, me qai rawarawa me sereka mai ga, se me qai lako mai, me soli mai. Me yaga mai ki na cakacaka ni Turaga. Tukuna mai, lako ga lai tukuna ga vua. Tukuna ga vua. Kua ni tukuni ya, lakolako lai vakaleqa tale na nona. Io. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa yaga vua na Turaga. Ena solia vua o koya. Vukei keda na Kalou. Praise the Lord. O bulai keda na yakavi nikua. Hallelujah. Mo kila, ka o sega ni raica. Sa raica tu. Au nanumi Aisake mai Kira. Praise the Lord. Na todra ni siga na kena katakata ni vanua. Sega ni dua na ka me nanumi me bula rawa. Sega ni raica o Aisake. Sa raica tiko ga mai na Kalou. Ia na cava e raica o Aisake? E raica tiko ga o Aisake ni ra sa taladrodro yauyau tiko na tamata. Me ra lako sobu ki Ijipita, me ra lai cava? Me ra lai kau kakana mai. Ena vuku ni cava? Ena vuku ni lauqa levu tara tu na vanua. Na ka qai yaco vei Aisake qo, o Aisake se sega tu ni vakaivola ena vanua qo. Tiko vakavulai. Qai cava? Ni sega ni raica o koya na ka sa raica mai na Kalou. Ka ga sa cakava o koya, sa talai rawarawa ga. A kaya na Kalou, meu kabukaburaki, se veitalia na lauqa ni qele, veitalia na kena sega na uca, au sa na kabukaburaki mada ga. Tiko ga o koya, ra lako sobu tiko na tamata. Era takoso sara tiko ga vaqo, era lako sobu i Ijipita. Era rairai tu beka yani sa teitei tiko, era na vakalialia koya mai, era na vosataki koya mai, sega, o koya sa kabukaburaki. Tukuna na iVola Tabu, e kea ga sa tatamusuki kina o koya. 60, haleluya. 30, 60. Drau na ka tamusuka, baleta na cava? Na vula ni talairawarawa. Ni cava? Ni a raica tiko o koya e dua na ka e se bera ni raica. Sa raica tu mai na Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Vukei keda na Turaga ena yakavi edaidai. Tukuna ga vua. E talatala, i vei Nasa? Nasa ga, o tiko, tiko na nomu taba, vesuka tiko. Ia, vua na Turaga. Haleluya. Sa ni sega ni tiko keda ya, ia, vua na Turaga. E so tale na ka eda dau mai vakacakava tu me lai. Ia, e dua na ka na levu ni lavo eda vakayagataka tu kina. Ko e so tale na ka. E sega ni yaga vua na Turaga. E dua na ka na noda lai kina tu, da lai vakayagataka tu kina na noda ilavo. Ia ni mai tukuni ga na soli, se sereka mai na wase qori, sa dua na ka na kena dredre me lako yani na vosa, lako yani na ivunau, lako yani so na tiki ni Vola Tabu. Ia ni caka sara. Na qai rawa beka ni e sega. Aleluya. Vukei keda na Turaga. O yau vunau tu ke, sa vaka ga au dau vunau tu ga mai cake. E? Aleluya. Qo e tautauvata ga. O kaya ke mai vosa kaukaua tiko i ra qo, sega, tautauvata sara ga. Ia. Ike. Praise the Lord. Hallelujah. Vakanuitaka ni o na ciqoma. Hallelujah. Vakayacora na yakavi edaidai, turaga kei na marama, cava, cava. O na sega ni veivutunitaka. Cakacaka taucoko, cakava vua na Turaga. E tiko na kena isau. Hallelujah. Kila na vola i Dauvunau, wase 11. Vakawilika tiko na bogi, vakananuma tiko sa dua na ka. Na vuku sokomoni. Ka vaqo koya, e taburaka na madrai, na madrai ena dela ni wai. Siga vica wale. Ko na kunea tale. Vosa tiko ya koya na vakasama ni investment. Kena maroroi, dina ga ni na dede tu na lavo, e tautauvata ga na raisi se na sila. Na kena dau tamusuki, vakavakadua kena waqa, me dau qau. I liu ya era bula tu ga na trade, na veisa. Dua na gauna au se donumaka mai Viti na veisa. O ratou na koro ya, o ratou na koro Naivati, na cava beka e kilai tiko na ratou Naivati. E? Vei ratou na ka eratou, e levu vei ratou, sa ratou na qai kauta mai vei keitou, na ka e levu vei keitou sa qai veisa. Kau me qo, switch. Ena gauna vata ya, ko na gauna e vosa tiko kina o Solomoni. Ka vaka, kaburaka, kakua ni vaninitaka. Kua, kua, kevaka o na dau vakaraica tiko na waqa, o vakaraica na draki, o vakaraica, o qai lomalomaruataka tiko kina na nomu solia na ka. Edaidai me kakua. Aleluya. Ni o na kakua na Kalou, na maka, o na tamusuka tale na isau ni ka o vakayacora. Sega ni dua na ka. Sega ni dua na ka me tale wale ena mata ni Turaga. Aleluya. Na cakacaka lalai, cakacaka lelevu, cakacaka e rairai, na cakacaka e sega ni rairai. E yaga vua na Turaga. Ena solia sara tale ko koya. Kakua ni dau vakaraica na draki. Kakua ni dau fika. Me yaga ia fika ga. I ke sega. Principle ni Kalou sega. Solia ga. Hallelujah. Na macawa sa oti keitou vakayakavi tiko ni turaga mai cake. Au tukuna tiko na vakasama oqo. Koya na ka sara ga eda mareqeta na tamata. Na noda bula. Levu na ilavo eda vakayagataka kina. Eda cakacaka vakaukauwa. Baleta na cava? Baleta ga na noda bula. Qaravi vakavinaka. Bulabula vinaka na noda matavuvale. Praise the Lord. Au sega ni kaya ni ca ya, na ka au via tukuna. Na ka sara ga ko eda mareqeta na tamata. Qai solia tale na Turaga na nona bula. Baleta o iko mo bula vinaka. Kevaka sa solia na Turaga na nona bula, cava tale e dredre vei kedaru na yakavi edaidai? Matai ni ka me daru nanuma qo, kedaru daru sa solia oti na nodaru bula. Sega ni? E a ni otioti ni ka mo cakava. Au via tukuna tiko mai qori. Au kaya ni otioti ni ka me da cakava, ka na soli bula. Ni o sa solia ga na nomu bula, na ka au via tukuna. Na ka taucoko sara ga sa soli. Kevaka e dua sa solia na nona bula, sa solia sara ga na ka taucoko. Sa solia ga na nomu bula sa. Haleluya. Me rawarawa kina ni da solia na noda bula. E so tale na ka e dau gadrevi mai sa vakadredre tu. Ka vaka sa dau tiko ga. Da sa nona na Turaga, sa mai vei. Haleluya. Vei keda na Kalou ena yakavi edaidai. Na ka au via tukuna vei keda. E ka sega ni raica tiko na matamu vakayalo. Na matamu qori. Sa raica tiko mai. E rawa tale ga ni o rai ena rai ya. Ia mo rai ga ena rai ni Kalou. Tu cake na nona vosa. Vakabauta ni dina ka dodonu. A savasava ena yakavi edaidai. E yaco vakacava? Ena sega ni dau dredre vei iko. Iko na sega ni dau vakaraica na cagi mo qai kakaburaki. O na sega ni raica na voravora ni wai mo qai biuta na nomu kako me vodo ena waqa. Ena rawarawa ga vei iko. Haleluya. Haleluya. Ni da cakava na ka eda kila eda cakava tiko vua na Kalou. Sa yaco vua na Turaga. Au sega mada ni qai kila na italanoa me baleti koya na taukei ni Aisea. Na ka ga au marautaka, sega mada ga ni dua vei iratou na tisaipeli. Haleluya. Na ka ga eda marautaka, tukuna ga vua ena solia mai. Na cava sara ni rawarawa kina na nona solia mai o koya na Aisea. Praise the Lord. Ia ni sa soli mai, eda kila ni mai vodo sara ga kina na Turaga. E qai curutaki tu yani Jerusalemi na kena macawa, na macawa oqo. Praise the Lord. Curutaki tu yani Jerusalemi. E raici cake na Kalou. Hallelujah. E vakasausautaki, e kailavaki, era kaila, qo ga na iVakabula, qo ga na iVakabula, qo ga na noda Tui, qo ga na noda Turaga. E cava? E rogo vinaka kina na Kalou, hallelujah. E vosa vinakataki kina o koya, hallelujah. E laveti kina o koya. Mai na ka dodonu eda cakava vua na Turaga. Kevaka eda taura wale ga na ka kece oqo, e vosa vinakataki kina na Kalou. Lai tosoi kina na nona cakacaka. Hallelujah. Vakarabailevutaki kina na cakacaka. Na asa oqo e vakavotuka na Turaga o Jisu Karisito. Ia na noda bula nikua, na ilavo ga na ka sa na dredre me lako mai. E dredre me toso baleta na cava? E vinakati na support me lako yani. Lai tao mai so na vanua ni cakacaka, vanua ni veiqaravi. Baleta na cava? Sa lesu mai. E sega na support. E lailai na support. Hallelujah. Au nuitaka vei keda na sa vakabulai, keda na tiko ena loma ni soqosoqo lotu qo. Praise the Lord. Hallelujah. Mada sa na baki sa oti. Au sega ni ka meu tukutukuni keitou. E dodonu ga mo dou kila. E 20,000 keitou solia ena vuku ni kaulotu. Praise the Lord. Praise the Lord. Baleta na cava? E vakacuria me cava? Me vukea, me tokona na cakacaka, me vakadewataki kina na kosipeli, me kau yani na kosipeli na vanua se bera ni tarai, se bera ni rokovi, se bera ni yacovi. Hallelujah. Na nomu soli sara ga edaidai ena lai vakavuna. Iko tiko ga i ke. Sa wavokiti vuravura na ka iko soli. Iko tiko ga i ke. Sa tatara i Viti. Sa tatara i vei na vanua e mission tiko kina na isoqosoqo lotu qo. Hallelujah. I Argentina beka. Hallelujah. Se i Europe. Se i Isireli. Se i vei ga. O tiko ga i ke. Sa tevoli kea. Qai lai bula mai na yalo i kea, o sa. Baleta ni o a sereka na asa. Sa lai vodo kina na itukutuku. Hallelujah. Me lai vosa vinakataki, me lai laveti, me lai vakarokorokotaki kina na yacana ena yakavi edaidai. Kena ikarua, sa i koya me vakayacori kina na vosa ni yalayala. Hallelujah. Na veitalanoa oqo, kevaka eda raica, meda lesu tale na vola i Aisea kei Sakaraia, tukuna vaka na iVola Tabu, tukuna vua sa toka mai Saioni, nomu Tui ena lako mai vei iko, sa yalomalua, sa vodoka mai e dua na asa ena vodo mai. Haleluya. Haleluya. Na dina levu ga e tiko i kea, na vosa ni yalayala sa tau tu. Qai mai yaco ya. Praise the Lord. Sa vosa ni yalayala tiko. Na bula ni soli ka. Sa dua na ka na levu ni vosa ni yalayala, sa dua na vosa ni bula ni soli ka. Era sinai, haleluya. Amen. Ha? Amen. Amen. Keda na Kalou. Haleluya. Iko vaka amen mai se sega. Praise the Lord. Na lako mai na ivunau oqo ena yakavi nikua. Haleluya. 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 Sa ya na vuravura ni karasi e kana voli kina. Toka ga i kea o koya. Na gauna sa sere kina me lako mai, sa vakayacori kina na vosa ni yalayala. Haleluya. Na vosa ni yalayala. Na vosa ni yalayala sa tau tu vei keda na keda. Haleluya. Au kaya na vosa ni yalayala sa tau tu. Praise the Lord. Sere ga mai qori, o na raica na kena vakayacori na vosa ni yalayala ko era tu ena nona vosa ena yakavi edaidai. Haleluya. Soli. Ena qai soli. O vuravura mai na bula i kea. Sega na bula ga ni ia puta mai. E? Dre mai na qo na ka kece ga. Ia ni da sa tiko na loma ni bai ni lotu, sa da mai bula qo na bula cecere duadua ka vaka e dua na tamata. Na tamata vakabauta. Kevaka o sa rawa ni bula na ivakatagedegede qo, o sa kila ni sa sega tale ni dua na ka. Sa bula ga ni solisoli. E a sara ga na ivakatagedegede cecere, na ivakatagedegede vinaka. Haleluya. Ni tamata vakabauta, ni tamata vakabulai. E sara ga na ka e cakava tu na Turaga o Jisu. Ka koya e solia, solia, solia. Lako mai na cauravou ya, Turaga, cava meu cakava? lako lai lomani rau na. Au sa cakava tiko mai qori na ivunau. Au sa cakava qori, turaga. O raica koya na turaga kina lelevu tu vana. Ka lako lai volitaka na ka tu qori mo solia, se o solia vei ira na. O tana ka taukena solia vei ira na. Tukuna na iVolatabu sa vuki rubu ko koya. Ka lako. Ni sega ni taleitaka o koya na dina ya. Praise the Lord. Me vukei keda na Turaga ena yakavi nikua. O koya e solia sa maroroya. O koya e maroroya sa cava? Sa vakayacora. Hallelujah. Na levu ga ni nomu solia, o na qai raica. E sega vakadua ni dua e soli sivia rawa na Kalou levu qo. Kena ikarua qo, iko sega ni tiko vakacalaka i keri. Qo na ka e vakaburaka mai na nomu. So vei keda sa yaco ga mai Amerika. Na soli. Sega. Na soqosoqo lotu a sega ni kauti au mai kina. Io, cei na kauti au? A dredre na visa au qai lai lolo, masu tagica na Turaga. Turaga, Turaga, Turaga. Soli na visa. Multiple visa. Yeah, yeah. Lako ga mai matai ni visa, karua ni visa. Oti au sa yali tale tiko. Vukei keda na Kalou. A vaka o koya, vakatovolei au mada. Io. Sega li ni dolavi lomalagi, e nona li na Kalou. Na lomalagi kei na vuravura qo, dua na ka noda raica tu. Kila na cava? Tiko wale ga. Bam, vise. Toka bam. Praise the Lord. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Hallelujah. Ka koya, vakatovolei au mada. Emeni, emeni. Raica, o kemudou dou uasivi cake mai na viavia ni buca. Raica mada na kena totoka. Raica na manumanu vuka, era sega ni teivaka na kedra, era sega ni teitei, era sega ni cika. O cei e vakani ira tu? O cei e vakasuluma tu na viavia ni buca? Dua na ka na raica vinaka ni sega ni kau. E fake qo se kaji? Kaji. Ai, vakaijina? Amen. Okay. Amen. Era tamata kila ni. O koya e sega ni diet-taki koya, me rokataki koya, e? Kena ka e tu tiko kina Solomoni. O na Turaga o Jisu. O koya e sega ni ukutaki koya. Qo ga na iukuuku ni Turaga. Hallelujah. E? O keda ni da vinakata me veisau na keda roka. Keda lako na kena vale. Keda lai volia mai na, ia sa tu na kena veimataqali ga kei na kena yacana. Oti ga vaqo sa dua taki sa tu ki muri. Io, koya e sega ni ukutaki koya. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Yes. Ka vaqo ka vasa, vatu qo na totoka ni ka, ka vaqo. E vakacava o kemudou? Ia dou vakasaqara ga na matanitu ni Kalou. Ka vaqo na ikuri ni bula. Dou kua ni caka vaqo mo dou vakaliuca. Me ka bibi vei kemudou. Me ka bibi ga na veiwekani vata kei koya. Dua na ikuri, ena qai solia ga e dua. O vinakata na toso cake, na toso cake mai dina na isau ni nomu cakacaka. Na cava ga o vinakata e tu vua na Kalou ena yakavi edaidai. E nona li na bulumakau ena udolu na veiulunivanua. Emeni. Me vukei keda na Turaga. Au nuitaka ni na oti tale ga na ivunau ni soli qo, na soli ni tarava. Me a tu ni a soli. A, ora, ora, sa lako. Io, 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 io. E? Qo sa mai vakacavuta tale tiko yani, levu tiko iVolatabu. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi edaidai. Keda iotioti. Hallelujah. Vakayacori kina na vosa ni yalayala. Kena iotioti. Me vakavodoki kina ko koya. Sa yaga vua na Turaga. E yaga beka na cava? Sa qai mai raica ni qai mai vodo kina o koya. Praise the Lord. E vuki na isulu. Hallelujah. Au a cavuta vei keda na asa era dau vodo ga kina o ira na tui. Vakauasivi ko na asa se bera ni vodoki, na asa gone. Na siga ya e vodo kina, e curu kina vakatui na Turaga. Jerusalemi, na kena macawa, na macawa. Hallelujah. E yacova ga mai na mataka nikua sa, ai. Era na Siga Tabu ni curu vakatui na macawa mai. Isa. Sa rogo donu sara na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Na yakavi edaidai. Au a sa cavuta oti ena loma ni gauna ni vunau na ka e solia oqo ena yaga vua na Turaga. Ena lai vodo kina na nona cakacaka. Ka kece ga dau vakayacora, dou sa vakayacora tiko vua ena yakavi edaidai. Haleluya. Me lai vodo kina ka kau kina na kosipeli ni itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Keirau se qai yaco mai. Dua na cakacaka au mai cakava tiko o yau. Ia, na cakacaka ya, e 150 tiko na kequ isau ena rua na macawa. A? Ia, na isau ni cakacaka ya, kevaka qai dua e tukuni kina tiko mai na vale qo, sa sega sara ni qai via lako. 150, rua na macawa. O Rajini ga bau sau levu toka vei keirau. 100 na dola, dua na macawa. 100 na dola, dua na macawa. Keirau sa qai vosota tiko. O yau noqu cakacaka ga e rua na mani. Au dau lai kauti rau tiko i koronivuli na veimataka. Pikitaki rau tale mai na yakavi. Kauti rau na mataka, baleta rau cakacaka ruarua tamana o tinadrau. Sa qai keirau cakava tiko na cakacaka. 100 na dola, dua na macawa. 150, rua na macawa. Na isau ni apartment mai cake, na gauna ya, qo na 94. Na isau ni apartment mai cake ya se 300 na dola, 350, dua na apartment. Sa na gauna au vakabulai mai kina vua na Turaga. E dua na ka e a tara sara ga na yaloqu. Qo sa i koya na bula ni soli ka. Dua na ka vou qai mai vulica na loma ni soqosoqo lotu. Na soli ka. Meu solia tiko na ikatini. Ia na gauna sa lako ya sa qai kamikamica. Au sa yalataka vua na Turaga, Turaga, na veigauna mai na ikatini, kevaka au tiko na gauna ni lotu, na ilavo levu duadua e tiko noqu taga, au sa yalataka niu na dau solia vei kemuni. Mai Viti, na cakacaka, e a 20 ga na dola. Se noti levu tu na gauna ya, 20 na dola tiko na taga. Se 10 na dola. Mo solia mada ga e 10 na dola na gauna ya, e. Au sa dau Turaga, solia, Turaga, na wali. Kabukabu raica. Kabukabu raica. 300 na dola, e 301 na dola na neirau isau ni apartment. E tu ena noqu taga. Ia, sa dau lakolako, sa dau viavia smart vakalailai na so na gauna. Ia, ni bera ni lako vaqo i lotu, au sa kila me tiko ga na neirau soli, bausi me biu tiko ga na lori. So ni kemuni na cakava tale tiko. Ko ni biu tiko na lori na bausi, ko dau mai lotu. Na siga ya, na 300, na tolu na noti qo, na 100 na dola, e tu kece ga na bausi. Au sa lutu tu. Au sa qai vakasama. Sa cawiri mai na taga ni soli. Dolava noqu bausi. Qai raica ni 100 na dola. Qai sau ni apartment. Sa cawiri na soli. Sa lako mada vaqo. Oti ya, sa lai lesu tale mai. Siga Lotulevu. Me sa dui kina na soli na neirau rent. Toro tale na sa. Io, Turaga. Sa yaco oti tiko mai qo, ni sa vakadinadinataki kemuni tiko mai. Na cava e sega ni rawa ni vua? E? Oi, sa toro sara ga e dua na cakacaka levu vua na Turaga me vuki tiko, me rui tacavu mai ke. Au a vesuka tiko ga e noqu taga, au vesuka tiko. Au tura mai, tura na 100 na dola. Au tagi tiko. Ia na gauna sa soli oti kina, dua na ka na vakacegu. Sobuti au, baleta na cava niu kila. Haleluya. E sega ni da dau tale wale. Na siga Lotulevu tiko ga ya. Qiri mai vei au dua na noqu friend. E, dua na job. Io, mo mai relief ga na weekend. Na weekend ga, kena ibalebale, Vakaraubuka ga, Vakarauwai, mataka ni Siga Tabu sa, siga Vakarauwai, Siga Tabu. Mataka ni Moniti sa lako tale o koya na, e dua na marama ni valagi, e job tiko na vale qori. Okay, sa donu. Mani lako sara o lai cakava na cakacaka. Ia na isau ni cakacaka ya. E rauta tiko ni, sorry, ma, o nomuni tisera. Sa dau caka ga veitalanoa ni silini. E 300 sara ga dua na siga na isau ni dua na siga, e? O sa lai cakacaka sara. O cakacaka ga na Vakarauwai, Siga Tabu. Mataka ni Moniti, sa sutu tale au, waraki koya tale tu na marama ni valagi ya me lai cakava yani na job. Au sega tiko ni kila. Qo e dua sara ga na qase vakavatu. Dua sara ga na milionea. E sega niu sega ni kila. Au lako yani, au sa raica na loma, au sa kila. Gated. Ni kila vinaka. Oti ga na noqu i vale. Au se lako tiko ga i vale, sa taqiri noqu talevoni. Qo luve i na qase. E vaka. O na qase e tiko duadua. Ia o koya e leqa na nona, na cava ya, Alzheimer? Alzheimer. O koya ni sa message ga e dua, au sega ni kila ni tamata e veiveisau tu ga i kea. O koya ni sa message ga e dua, talevoni. Qiri ga vua na luvena ya, sega ni ratou bera, ratou cici sara tiko ga mai na luvena. E tamata rawati koya. Au se bera ni yaco i vale sa tukuni o koya. Sa vinakata. Who's that guy? The guy who took care of me this last weekend. I want him back. I did it. So ni, sa au sega ni via mai taura vakaoti koya na job. Au lako yani sa tukuni sega. Koya sa vinakata na marama qo me sa lako. Koya taleitaki mo job. Se bera ni oti noqu talo. Kila na isau ni cakacaka ya. E 1,800 dua na macawa. 1,800 dua na macawa. Ya na itekitekivu ga. Au sega tiko ni kila. Kemudou, raica mada, 300 ya. Kena ibalebale vakavicataki ya. Vakavicataki. Ni bera na qase o vati, raica e ono. E six. E vakaonotaki. Vula ono, toso cake na kequ isau. Vula ono, toso cake na kequ isau. Noqu siga ni sucu, rua na noqu check. Na gauna ni Christmas, rua na noqu check. Vaka qase. Au kaya tiko qo, na noda cakava na ka. E sega wale ga ni yaco i kea. O ra tiko tale ga. Baleta ni rau ilavo vata ya, e? Koya tale ga e taka dua na job, 800 dola dua na macawa. 5 days ga. Ya. 800. 800. Cakacakataka ya. E sega ni taura rawa na noda vakasama vakatamata. Na ka era cakava na Kalou. Oti ono na vula, toso cake na isau. Oti ono na vula, toso cake na isau. Au se job tu ga i kea, oti ga au vakacuru mai na dua na turaga, italatala o Nisi, ko na kila vinaka o. Koya e volia nona vale, nona lori, o rau vakaveiwatini sa dua na ka, o koya qori nomu job. Baleta ni a lako mai vale dua na siga sa dabe tiko koya sa kerekere job. A? Losi ni agency. So na vinaka, okay mai. Yakavi ni koya sa tiko. Job. O week later koya, toka sa na job. Iko rawa ni solia ya. Na gauna mai tekivu kina na isoqosoqo lotu mai cake. Rau rogoca mai na veiwatini qo. Rau tu e ni rawa qo, rau cici cake sara. Me rau lai tokona, me yacova mai nikua. Se nodrau itavi tu ga na supply taka i valenilotu na waqa ni vola vata kei na ivola ni sere. E rau yalataka tu me yacova sara na mate talatala. Sa mai leqa na italatala o Nisi. Sista Bua sa tokona tiko vua na kena voli na waqa ni vola kei na veitokoni valenilotu, na ivola ni sere. Ka rau na ka ga ni tukuna vei keda. Keirau sa qai mai raica tiko sa dua na isolisoli levu. Haleluya. Au vinakata meu bolei iko kina nikua. Nikua e rawa ni sega sara ni na ka me dua na kurukuru levu me na yaco. Se me na dua na livaliva me tiko na loma ni vale qo. Me rawa ni da qai soli ka kina. Ena domo malua ga vaqo, tukuna vaqo na Turaga. Lako ga lai kaya vua. Sa yaga vua na Turaga, ena solia sara. Ko tale ni tukuni yalo, ko tale ni vunau. Ni lakolako, lomaloma rua tale vua. Ena domo malua ga yani qo. Ena rawa kina vei iko, tatara nomu tara. Sereka mai na asa. Baleta na cava? Sa yaco. Cauravou sobu na masu. Turaga, vinaka vakalevu sara nomuni vosa. Darabo sandiri abo na mama. O kila tiko ni sere ni Kalou. Oi. So vei kemuni vakarau namaka na nomuni breakthrough. Ka lelevu na vakayacora na Kalou na nomuni bula. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosa vua na marama ya. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosa vua na turaga ya, na cauravou gone yalewa. Na nomuni gagadre li na Kalou me keimami tiko vinaka. Kaya na nomuni vosa na Kalou, kemuni sega ni vakatara na yalododonu me kere kena madrai. Kevaka e dua na yasana Turaga e leqa tiko, na neimami yasana ga ya. Sa dua na ka na ka ni veivakalougatataki o ni vakarautaka tu. Vukei keimami na Kalou ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa na Kalou, vinaka vakalevu na vosa. Hallelujah, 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 hallelujah. Da tucake vata mada ga ena yakavi edaidai. Laveta mada ga na Kalou ni gole cake tu mai na italatala qase. Mai toro vei keda na vuli ni noda bula ena yakavi edaidai. Vosa vinakataka mada ga na Turaga ena yakavi oqo. Hallelujah. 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 Amen. Na vosa ni Kalou sa taudonu vei keda. A raici keda mai na Turaga na Kalou e. E vinakata o koya me sotavi keda vakayadudua sara. Ia e vinakata tale ga o koya mo solia mai na yasa oqori me na mai vodoka na Turaga. Amen. Me na fulfiltaki kina na vosa ni yalayala. Hallelujah. Kaya o koya, dou lako yani ki vuravura taucoko. Hallelujah. Me lai vunautaki na itukutuku vinaka. Me lai tara kina na veivale ni lotu. Me lai sotavi kina na nona cakacaka. Hallelujah. Na yasa tiko qori. Hallelujah. Mo na solia mai. Me na mai vodoka na Turaga, me na curu kina vakatui e vuravura. Hallelujah. Hallelujah. Na veikorokoro. Me na curu kina vakatui me kalivaki. Hallelujah. Osana, Osana, Osana. Ki cake sara, Osana. Ki vua na Turaga. Hallelujah. Na Turaga, me na lai kacivaka. Me na vodo kina ko koya, hallelujah. Ena noda vanua mai Viti, na veiyasai vuravura. We can, we can, we can, we can. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Au vinakata mo taura vinaka mai na nomu. Keda da sa veitalanoa tiko na noda. Au sa tuba na nomu. Kevaka o via vakalevutaka, hallelujah. Kauta mai na nomu waqa ni vola, vola kina na yacamu. Nona cakacaka ni vakabauta, nona cakacaka ni talairawarawa. Na Kalou e tu na keda maliwa, hallelujah. Amen. Kevaka o na burovataka, o iko ga o na dravudravua ga. E sega ni leqa na Kalou, e sega ni leqa na nona cakacaka. Ena toso mai na nona cakacaka na veisala ga vakalou. Iko sa wilika tiko, sa raica tiko yani na yasa sa noka tu. Sa via vakayagataka. Can you give them? Can you give Jesus, hallelujah, that donkey for him to ride? Na yabaki qo me na vodo kina na Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Na yasa is equal to the Mercedes Benz. Hallelujah. Hallelujah. E vuravura qo. Me na vodo kina, hallelujah, na tamata ni Kalou. Ena 747. Ena Airbus. Yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes to your will, Lord, to your will. The Lord bless you all. God's face to shine upon you. The favor to be with you. Turaga. Au na qai kania vakalevu ena vuku ni Kalou na italatala Peni. Na ka ga ena masulaka o koya vei kemuni qo. Ena vakayacora na Kalou na seveni. God is gonna do the miracle, the supernatural, signs and wonders. Hallelujah. Ka ga ena kaciva vei kemuni. Hallelujah. Ena vakayacora na Kalou. Ena tiko vata kei na Turaga e vakarorogo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. vosataka Turaga na veivosa vuri taucoko. Tagutuva, vakarusai, vakamalumalumutaki. Kaukauwa ni yaca i Jisu. Na bula yadudua na Turaga. Na sasaga mai vanua. Sasaga mai na koro. Veivosa ca Turaga e tau. Sa muduki ena yakavi edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Koya sa kilia na ikeli me lotu kina. Sa cavuikukutaka na veimoto taucoko. Vakatekivu lesu na Turaga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kaukauwa ni dra i Jisu ena yakavi edaidai. Haleluya. Ko vaqiqira na vatu. Me qiqiri koya lesu. Vinaka vakalevu Turaga na bula vuavuai. Haleluya, haleluya. Na bula, na bula kune ka vinaka na Turaga na yakavi edaidai. Vuabale na Turaga, vuabale, overflow. Sinai vuabale na Turaga. Ka ni na vakayacora. Haleluya, haleluya, haleluya. Kevaka e dua na ka na Turaga me vosa vinakataki ga kina na yacamuni. Na veika taucoko sara Turaga ena tukuni yalotaki kina na yacamuni. Ena vakacerecerei kina na yacamuni. Ena laveti kina na yacamuni. Ka sega ni koi keimami. Vinaka vakalevu na nomuni dra. Vinaka vakalevu na nomuni lotu. Keimami sa masu na Turaga ka vakavinavinaka. O komuni Turaga Jisu. Na neimami isoro ka iVakabula e duadua ga. Emeni, emeni. Vakasosoka na Kalou ena yakavi edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. Emeni. Kumuni sara mai na soli ni mission. A fani kei Kaleba. Kerea ni lai wili tale ga vakatotolo na soli ni mission me ra ni qai mai kacivaki vei keda. Io. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na teitei, vakalougatataki kemuni na Turaga, favour-taki kemuni na Kalou. Amen. Veimaroroi ni Kalou ena cici muri kemuni. Hallelujah. Na abundance na Kalou, abundance ena tiki tu ni nomuni bula. Hallelujah. Amen. Ia na vakarau dua tale na noda soli, ia. Ia, ora, ora, Jack, receive tale dua. Amen, sara mai. Na vakarau dua tale na noda soli. Kerea ni vakalailai ga na tagi ni soli tale qori. Dua tale mada na noda soli. Sa na levu ga na soli, sa na vinaka ga na, sa na vinaka ga kina vei keda. A? Na levu ga ni soli na kena vinaka vei keda. Sa vakaivolatabu sara tu ga vakalomalagi tu. Kevaka mada ga ni na lai dikeva, sega sara ga ni dua na malumalumu lailai e kune kina. Emeni. Na soli qo me vagolei vei koya na dauvunau. Emeni. Sa vacava ya, vacava ya. Hallelujah, hallelujah. Tara na nomu bavosi. Emeni. Emeni, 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 emeni. Kevaka mada ga o sa vinakata mo sa vakalala na nomu bavosi, e vakalala sara, vakalala sara vakatotolo, bera ni tau. Emeni. Qo e dua tale na soli ga me baleta na noda dauvunau. Ia, ni tu mai, mai, tu mada na sere, brother Jimmy, brother Jimmy. Sorry, sorry, sorry. The favor, hallelujah, the blessing. Masulaki keda. Masu vei keda, au sa vakamoce tale ga ni vei kemudou na vakarorogo tiko mai, mo ni kalougata, mataka vinaka sara vei kemuni. Na favour ni Kalou ena muri kemuni. Hallelujah. Moce mai na italatala Nauna. Vinaka vakalevu kemudou na praise and worship. Vinaka vakalevu na rorogo vou. Vinaka vakalevu na sound vou. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Amen. Vinaka, da masu vata kina kamikua. Turaga, vinaka vakalevu nomuni tiko vata na kamikua. Vinaka vakalevu nomuni vosa, vinaka vakalevu Tamana nomuni lumuti na kamikua. Wasea tiko nomuni vosa ni vakalougatataki kina. Vinaka vakalevu nomuni kaukauwa ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu tara tiko na yalo keimami, keimami soli ka nomuni cakacaka. Ena macawa ni curu vata tu ena macawa mai oqo. Vinaka vakalevu nomuni mate na kauveilatai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Suka vata keimami na siga nikua. Jisu na iVakabula. Sa suka vei keda na lotu, sa kaulotu keda na lotu. Macawa mai oqo na macawa ni curu vakatui, e, ni sa kila tu ya. Kerea ni da vakusakusa mai, sa na ni tolo vei keda na valenilotu qo ena 2 na kaloko. Vei kemudou na praise and worship, kerea ni dou sa